Bundì a ducj da Tele Alto But e un bundì di cûr soredut ai fruts. Bentornâts ai frutins che a scoltin il program di Tele Alto But par furlan dedicât dut ai plui piçui. Vuê tachìn cuntune storie. Graciis a un filmât che o vin cjatât intal nostri archivi, no sarai jo a contâvis, ma sarà none Bepine di Trep. Viodìn alore chest filmât e scoltìn soredut la storie di none Bepine. Alore jo mi clami De Cilia Giuseppina, e mi clamin ducj Bepina, jo soi nassude chi a Trep. Soi stade sfortunade cence pari e mari, nudride cuntune none, però la none mi à insegnât tantas robas. E fra altres ancje tantas preieras, chês che si usave une volte, parcè che une volte no si steve a jodi la television. Cuant che si veve cenât, nus faseve preâ e dopo lâ a durmî. Alore gran part las preieras e jere par furlan. E alore cuant che si lave a durmî e nus diseve di preâ la preiere prin di lâ a durmî, e che sarès cussì: Jo mi pon achì, a no sai se rivi il dì, rivâ o no rivâ, sei trê graciis a domandâ. Confession e comunion, vueli sant, Pari, Fi e Spirtu Sant, ven davou, bon Signôr, che sês un bon confessôr, confessait i miei pecjâts che 'nd ai di piçui e di grancj e no sai di ce tancj. Jo mi confessi a Sant Michêl Arcangjel, a Sant Zuan Batiste, Sant Pieri, Sant Pauli e ducj i sants e santas dal paradîs. A domandi perdon di ducj i miei pecjâts, fats e fats fâ, dal dì e da l'ora che ai ricevût l'aga santa dal sant batesim. Mi clami dolente e pentide e domandi perdon a ducj cuancj. Cussì sie, chesta era la preiera de sera. E dopo, man man che i era jù, che si svolgeva lu timp, nus contava ancje i raconts. Par esempli, viers Nodâl nus començava a contâ la nascita dal Signôr, cemût che al è stât, lu racont. Alora nus diseva: "Sêt atents, mo fruts, che us dîs cussì par furlan cemût che è stada la nascita dal Signôr." Cuant che al è nassût il nostri Signôr, e je jessude una stela di gran splendôr. Mi pâr di jodila che fos achì, e lusiva la luna come un biel dì. I floriva cjamps, monts e prâts, violas e rosas in cuantitât. E par istant di ogni lûs si è fat sintî infin il cuc. Cuatri pastôrs che stavin atents a pascolâ i lôr arments. Mentri che stavin a pascolâ, si meterin insiemi a favelâ. Di ogni pastôr al era il so non, Zuanut, Marcôr, Lenart e Simon. Intun discors cussì devot al era in punt la miezenot. Cuant che al calà dal cîl un agnul biel, si dîs che al era il Gabriel, e viers di lôr al vegnì svualant, ma lôr povarets si lavin cjalant. Fermaitsi, fradis, fermaitsi dacîs, che us puarti un biel avîs. Vês di savê che al è nassût il Salvatôr in forma di frut. Dulà che al è no lu savês, ma intuna stala lu cjatarês. Trimant da frêt, cuasi glaçât, al è il bo e il mus che lu scjalda cul flât. Lassait pieuras, lassait dut achì e lait a adorâlu sul fâ dal dì. E intant i agnui a mil a mil i cjantava las glorias, svualavin in cîl. Fradis miei, no stin a stâ achì, clamìn Zuanut che al vegni a ca. Zuanut, Zuanut, âstu sintût? Jo crôt che tu veibis ancje jodût. Gran marivee, gran novitât che l'agnul dal cîl nus à puartât. Che al è nassût il Salvatôr intuna stala in forma di frut. Dulà che al è no savìn, ma intuna stala lu cjatarìn. Lassìn dut achì e nin a cjatâlu sul fâ dal dì. Ma unìnsi ducj fradis intun istant e no stin a lâ cu las mans cjassant. Jo puartarai un agnelut, tu Lenart un formadiut, tu Martin intun cjadin lat e scuet e una zuca di vin, tu Blasut sul to mussut peruts e meluts intun cossut. E tu Zuanut sta achì cul cjan, bada che il louf no fasa dal dam. Vuardia las pieuras e vuardia i agnei e dalu sâl di chei vigjei. Fradis miei, no stais a jessi spourous, che jo prin di dut che entrarai, vo vaitis fasêt ce che jo farai. Bondì, bon an, biela siora, nô sin rivâts achì a binora. e us preìn cun umiltât che nus mostrais chel frut che vês fat. Lu adorarìn par Nosti Signôr, che al è nassût par nosti amôr. Fasês indenant, o pastoruts, e ognun bussi sants piduts. Bussarìn chês bielas mans, las cuâls preìn che nus tegna sans. Us vin portât un agnelut, peruts e meluts intun cossut, us vin portât intun cjadin lat e scuet e una zuca di vin. E al è achì ancje gno fradi che us à portât un biel formadi. E San Josef, chel bon vecjut, i è ringraziâts dal agnelut. E or jo resti tant obleada di chesta cjara brigada, e dîs la Madona, ma us promet il gno amôr in paiament di tant onôr. Fradis miei, cumò scugnìn lâ las nostas pieuras a pascolâ, e ben di cûr volìn cjantâ. Ce us pâr, fradis, di chest biel frut? Al pâr che al faveli cun chei avruts, e di sô mari cun chel biel vîs al pâr un agnul dal paradîs. E di chel vecjo cussì grisut che al è in custodi un tal biel frut. Vêso sintût, mo uditôrs, chesta e je la storia di chei pastôrs, la à componuda un sempliciot cjantant e sunant cul sivilot. Chesta e je la storia di Nodâl. Ce brave none Bepine, vêr? Alore vuê us fâs un biel regâl, i us fâs contâ ancjemò une storie da jê. Fasêt i brâfs, mi racomandi, e stêt in silenzi a scoltâ. Oh, dopo passât Nodâl al ven Carnevâl. E Carnevâl nus contava che al era rafigurât un biel om ben passût, gras e ben, e mentri Caresima una femina lungje, secje e magre. Alora il prin dì di Cuaresima Carnevâl si 'nt lava e Caresima entrava. Alora Carnevâl al voleva fâ dialogo cun Caresima, tolîlu in zîr, disìn. E al comence il dialogo. Dontri vegnîso, po sûr, cussì palida, smuarta, secja come una tuarta, di dontri sêso? Ce vûl dî, ce mai vêso che lais cussì pendant? Fasêsi achì indenant e contaimi justas. Mi plasaressis robusta e aler il ton, come che la stagjon d'invier si impuarta. Ma vô sês cuasi muarta, no vês né spirit né flât, sês come chel povar malât che al tira il pît. No jodêso jo che sei cussì pulît, che sei cussì galant, che passi il timp balant la not e il dì? Da fam no vuei murî, mangji matina e sera, mangji gustâ e cena, mangji a panza plena. A mangji di biel e di bon, fritulas e cjarsons, bigjei e bon cjapons, a butinton. Ma il vosti nol è tâl, alçaisul un bocâl come che fâs jo. Eh, se vessis sot il nâs noma ce che mi vanza, a no varessis la panza cussì sclagna. Cumò e rispuint Cuaresima. Jo sei nassuda in montagna, sei usada cun astinenza, cun pazienza ritirada. Paula no sei clamada, ma Cuaresima e digiun, e mi conòs ognun fedêl cristian. Jo no ven da lontan, ma nencje no sei vicina, ma sei chê che cjamina par il vêr troi. A ci conòs che al è un gran pieç, simpri Carnevâl, la causa di ogni mâl e di ogni ruvina. Morbi, passût e gras come un pus. No podin vê çurviel, nencje po judizi, che al to caprizi stan sogjets. Ci conòs che al è un biel pieç, simpri Carnevâl, la causa di ogni mâl e di ogni ruvina. Tu voressis in cuatri cuarts scuartât, metût suntuna forcje e trat inte beorcje dai ocelats. Chesta e je la storia di Caresima, di Carnevâl, che nus contava i nostis nonos. E dopo chestas dôs storias nin a conossi dôs besteutes de mont. Tachìn cu la faine. La faine musute a è une besteute curiose, scaltre, furbe e silenziose. Il so pêl al è maron cuntune magle blancje sul davant e une biele code folte. Di solit a scave la sô cove tal tronc di un arbul o sot tiere. A mangje dut ce che a cjate tal bosc, a seconti da stagjon. Piçules pomes, animaluts, baus. Nomo cuant che a sta dongje dal om, ogni tant si svicine as cjases par cirî di puartâ vie une gjaline o cualchi ûf dal gjalinâr. La glîr. La glîr a è conossude come une grande durmione. Di fat, a duar dut l'invier inta sô cove sot tiere. Si tapone cu la code e si svee in primevere. a va a cjace di not, a mangje tantes pomes, insets, noles e cocules. E prime di finî, vuê us conti une liende che i contavi simpri a gno fradi cuant che al jere piçul e encjemò cumò a si impense. A si intitule La mê barete. I soi lât vie par une strade strete e ai pierdût la mê barete. L'à cjatade siore Bete. I voi da siore Bete par fâme dâ, ma siore Bete no me dà se no doi il pan. I voi di mê mari a fâmi dâ il pan. Mê mari però no mi dà il pan se no doi il lat. I voi da vacje a fâmi dâ il lat. La vacje no mi dà il lat se no doi il fen. I voi dal prât a fâmi dâ il fen. Il prât no mi dà il fen se no doi il falcet. I voi dal batifier a fâmi dâ il falcet. Il batifier no mi dà il falcet se no doi l'ardiel. I voi dal purcit a fâmi dâ l'ardiel. Il purcit no mi dà l'ardiel se no doi la glant. I voi dal rol a fâmi dâ la glant. Il rol mi dà la glant. La glant la doi al purcit. Il purcit mi dà l'ardiel. L'ardiel lu doi al batifier. Il batifier a mi dà il falcet. E il falcet lu doi al prât. Il prât a mi dà il fen. Il fen lu doi a vacje. La vacje a mi dà il lat. Il lat lu doi a mê mari. Mê mari a mi dà il pan. Il pan lu puarti a siore Bete, che finalmentri a mi torne la mê barete. Encje par vuê al è dut, nô si viodìn simpri achì su Tele Alto But par une gnove pontade di I frutins a scoltin, il program dut dedicât ai plui piçui. Une bussade di cûr a va dute a lôr e nô si viodìn simpri su Tele Alto But, la tô television encje pal to frut. Mandi, mandi!